Borok konsogwi himya khe ang tongna muchungliya amswk kosto. Ekdom bipodo kwlaijak chwng, nuko kunu manani moton kwrwi, kaisa bai wngkhe budi swngnani moton kwrwi. Hinkhe chwng chini sarsongrok khobor kisa misa khobor rwui phailaikha. Haikhe se chini bwsano chwng bachai da mano hwnwi uansuknao. Belaino kharima singsa mangpili kasai phaikha Belbari RD block bai khopjak Sukuram kamini khoroksa chukjakya nukhungni samung tangwi chajaknai Buddha Kumar Debbarma. Tabuk bai khe talsini swkang buphang tana thangwi kisaswk sak deramani yakung kongsa phasingni khislang sogwi tabuk thongoro kwlai tongkha. Rang puisa kwrwini bai kaham sakham nainairok naro thangwi sakhamrok nairwi manliya. Haini bagwino thongoro kwlaijak koktwmano khwnawi wngmanya thang sokphaikha hatai dophani bagwi hamjagwi samung tangnai takhuk Suron Debbarma. Bono thangwi chubachu khlaikha, bini logi o salo thangkha Reverend C.K. Kumar bo haino. Aro thangwi nukhungni kahamni bagwi, hamkraini bagwi borok subo suri laikha. Abo logi logi nukhungni borokrok bai kaham hamya kok sawi bini treatment bagwi barja yachagwi nakha Suron Debbarma. Ekdom bipodo kwlaijak chwng, nuko kunu manani moton kwrwi, kaisa bai wngkhe budi swngnani moton kwrwi. Hinkhe chwng chini sarsongrok khobor kisa misa khobor rwui phailaikha. Haikhe se chini bwsano chwng bachai da mano hwnwi uansuknao. Bo tamo bemaro kwlaimani? Bo wngkha o kisisa nok kwbaini buphang rasulaikha, hwnkhe rasumani bokhorok tokjakha. Tokjakha bolteno bo bachai se tongkha. Sapta rok bachai tongkha. Olo se at kaisa yakung yak koisai thango. Hinkhe hai hwnmale rokoi tongma se motok sulung motok sulung phu, hinkhe ba kwsa. Bwsarok chikon chikon ba tam khanya ba soprema hai hingkha khe ba. Thwi bai kuptwi waksa thangkha ta. Yo ekdom keram sungsuk tongkha. Hingkhe oro aroni nainai kwrwi hingkhe ba oro bwkrajwk bo naimaya ba oro tonwi rwphaikha. Chwngbo huk mai ralaima jal. Phaimya phe ba maswk ma kablaigra so domsa. O bwsano no chwng tam kha hamrwnai. Ang siliya. Kaiki ang kun siliya. Dukhu nangjak kha, chwng kablaikha bumai kwnwi. Tam kha hamsinai. Sabono swngsinai chwng, chini kaisa phano takhuk bukhuk bo ha saka o Isorni bisingtwi kwrwi kha da hwnwi ang ma hwnkha. Kwrwi kha da mwswk dukhu birmano hwnwi ma hwnkha. Hwnkhe jotono swngkha, bobtwi khainai chini elkani kisa misa himnairokbo swngkha, bobtwi khainai norok borok le saijo da kisa rwi mano, chwng bo jaga twlang lainai bwsano, omo hai khe le tongma glak kha dukhu. Gang bo chwrai phachini malaima ba, bwsa ba, poraino bikhrijwk phole bini buma bai baksa ba dukhu nangkha ta. Hwnkhe hai kheno tonkha, tonmang tonmang molom rok pai rw phaio. Wngya ta kanani bithi da guja nang si ba, habo kunu kheno hamya. Bwswk rok dwkha abo hai khe? Dwkha, aphuru no 4 mas moton wng tongkha. Hwnkhe abo pore haimang haimang hwno chini sarsongrokno olo khe yang yang bono bono sabai kela. Oroni kobiraj rok boro manai swngkha hwnkhe khe, tabuk ani buprang songbo chwng budi khaisinai hinkhe chini urun tei kaisa ni father rok o pastor rok bo phaikha, borok phaikha hinkhe omo hai khe budi chaliya. Phadi kisa phano chubalai sino chwng, jono 2000 phano chubalai sinai. Hwnwi chubaui chwng duita mothaui chubalaikha, bongno chwng duita mothaui 7000 moton chubakha. Tabo hai khe phano hamsitwng hwnwi uansukha. Aboni pore hinkhe kwtal sarsong phaikha ta. Hinkhe phaikha hinkhe bupharokbo hwnkha. Hamnani bisingtwi kuchugo tongnai se saimansinai. Ang bo bwsani bagwino ang beti swngsinai. O bisi kwtalo wngsinai hinwi borok ubo wngkha, borok thabo thangkha ayango. Tini sabo phai nongno chuba phaimani? Ha? Tini sabo phai chuba phaikha? Tini de chini sarsong phai chuba phaikha. Borok kuchugo tongnaini borok bo daityo rwo, chwngbo kuchugo tongnaini chwngbo daityo ma rwsinai. Borokno karwi kebo tei kubun tha phai? Phailiya tei phailiya, CM songno bo sakha chwng motamuti. Ganesh Debbarma no chini buphayung kwlai tongo. Phaina phaina hwnma se phasa phaiya. Hinkhe borok rang puisa kwrwi. Hinkhe waksa chikon tei masa tongmani se borok tini phalwi phano rwi rohoro. Hinkhe bwswk thangkha tini borok thangmani 2500 thangkho. Hinkhe chwng tabuk bike bai lasui sonai. Hai hinwi uansukha. Boni bwkhra kusu thana muchungma gari jaga kwrwi. Chwng bike bai lasui sonai nogo bukhayungni bike bai twlang thanglai sinai. Ani bwsano bike bai rwi rohornai. Haikhe samung tang sinai. Tabo bwsa bai himsi twng. Kuchugo tongnai sai mansi twng hinwi chwng uansukha ta. Lukurokno Omo norokno muchungma khe lukurok tamo jani hwnbai bongni Isor se sai manai. Lukurok joto di hamya sak kisa saijo chwng nai phiro. Bahai nai hwnmale ani bubainyano kisa misa phano latha sungwi Himwi mankha hwnkhe boni bwsarok bai phimno kok sawi budirok khai tongmana bagwi chwng lukurok koi phiro. O parani mung tamo? O parani mung khai Sukuram kami. Bolok khe? Bolok hwnkhe Khumte bolok. Belbari. Belbari Khumte bolok. Pa je rugini wngnai bumung tamo? Budukuma. Rugini wngnai hwnkhe Budukuma. Ani bubanya okra kwlaita. Hwnkhe Sukram kami, oro Buddho Kuma khichlang sogwi khaksa ekdum kosok wngwi thangjak. Hwnkhe a khichlang kosokno chwng talsani swkang, talsani swkang phaiwi oro din tarik ta muitu kwrwi kha, chubai kwlang thang paikha, chubaui suriui bo kwlang kha. Hwnkhe aboni bisingo tei khoroksa surinai, bithi bo boknai, bono yaphari kwlang kha, bo bithi bogwi kisa kwsa hamkha hinwi khna paio. Hwnkhe hai phano rugi teibo hamnani muchungwi tabuk twi do ompi o aro surimani jaga o no nok kwtharo aro ri rohorkha aro surinani bagwi. Hwnkhe aro suri o, hwnkhe aro kisa kisa hamwi tongo hinwi khna o. Hwnkhe chwng actually bo wngkha kisa durbol nukhung, nukhung norok joto nukna, nok huk rok ekdum hamtaiya, hwnkhe boni bipoto khe bachanai kwrwi, hwnkhe chwngno Kaitorni bisingtwi, Jisu Khristoni bisingtwi, hamjakmani bisingtwi, o hamjakmani thaisa bai chwng chuba lainani hinwi phaimani. Waisa chubai kwlangkha, tako chuba sugwi hamrwkha, hamrwsuk chinani hinwi no phailaimani. Pastor tongo ko ani logi, hwnkhe ko mo bo pastor ya, bo pastor bai baksa motamuti Kaitorni samung tangwi tongnai ma ko. Chwng omo hai khe phailaimani o jaga. Hwnkhe tini malai phailiya, phone number nalaiyani karonwi. Hwnkhe borok bo ano phone khailiya. Ang bongno hai phano agi sahorjak ang phaiphinai norokno, jesa khe phano hamri rwnai o rugino hinwi sapaijak. Hwnkhe borok no saka, ADC haphango bo kisa misa sahajyo naidi hinwi. Hwnkhe ADC haphango oroni local chini MDC tongnai bo phainai phiya hinwi sao tabuk jora. Tamo khe CM 5000 taka rwkha hinwi khnao. Hwnkhe aswk bai ta rugi hamnani kok ya. Kintu abo hai rugi rokno ontoto pokhe 20-25 hajar taka rok rwi mano rwnani hwnkhe rwlaiya. Hwnkhe tamo khainai hamjakmani kwrwini karon chwng aswk jora kosto tekto o tongo. Ang bo jagani tini o jaga phaikha Bisramganj area o. O chini o hamjakmani thaisa abo thwng tongmani kok ya. O hamjakmani bisingtwino chwng haino hai chwng bono jesa khe mano Kaitorni bisingtwi bo hamo, abo chini puitu khaio, bisas khaio, a bisasni bisingtwino hamrwnani hinwi tini pastor soho chwng phailai pijak bini nogo, bo tabuk aro surijagwi tongo. Hai phano chwng oro surimani bisingtwi phano abo aro bo surimani bisingtwi Kaitor khlai maya kwrwi Kaitor wngkha kwthang, o kwthang Kaitor hamjakmani bisingtwi bini abo hamnai, abo hwnwi bisas khainai chwng oro phailai tini. Aswkno hambai. Chwng bujo kubarno naina hwnwi phaimani. Chwng telephone rok chwng jogajog kwrwini bagwi tini swlaliya. Buini jagao thangkha Kaitor. Phiya ba chwng boroni bini kaki song, keha bini bwphang se samani abo chwng khwnainai. Chwng bono ma khairok swkha, tamni hwnkhe o borok hamya khlaimani rang kaya belai kosto. Mama masi Kaitor. Phiya ba bini thaino chwng maya phuru nwng khlaimani kwrwi. Kwthwino sida se nwng mwthangwi tongkha hwnkhe, o hamyano hamnani bagwi nini bagwi kwlai. Ang bai Kaitor bini thaino chwng maya phuru borokni chaya chukya rokno romya, je nwng borokno hamjakmani, borokno nwng khairokmani, borokno nwng nini yakti swnammani bagwi kebono phano nwng komorna muchungjakya. Ang bai tini oro chwng tamni bai phai Kaitorni se chwngno rohorwi. Thani swngchar khnangwi joto dophani thani-o ani kothoma kaham tini poito khlai baptisma wngnai, bo mwthangjaknai, mwthangjaknairokni omo tei soidorni samung phunuknai. Ani mungwi mwtai hamya eba hamya khlainairokno yak bera khe suri khe ang norokno surima khlai, borokni chaya chukyarokno khoma khlainai, borokni hamyano hamna hwnwi Kaitorni chwngno kok dagimani. Nini dagimani chwng tini phaikha, phiya ba tini malai buliya. Phiya ba chwng no tei waisa sujuri di, tei tini ha nini bai kaprai tongnairokni bai ma suri Kaitorni borokno chubani, tei chwng ha nini hamya khainani hinkhe amo Soitanni samung, ham khainani kaham wngnani samung tangna abo hwnkhe chwng jotono poribar kaisa. Abo khai tini phaima suri o ha nini bagwi nini khairokmani yapharo. Bo kwrwi phano chwng tini bini bai chwng surikha. Ebo phaio tei o elakani bai chwng ma surikha. Nwng kwthang wngmani proman. Bini a hamya hamni bisingtwi khe oroni elaka borok nwngno kwthang Isor hwnwi nono romsogwi nai. Nani bai Kaitor o Budo Kumar no nwng hamrwjadi. Nwng khlaimani twi kwrwi, ang nono chwng poito khlai. Chwng nono poito khlai, nwng kwthang bebak hamyarokno hamnani bagwi o samungno nwng o swngcharo khlai tongphuruno, tong langphuruno nwng samung tangkha, nwng chuknohao thangmani ulo nono poito khlainairokni thani daityo rwui klangkha. A daityono tamo chwng puron khailainani, fulfill khainani ba Kaitor chwng nono poito khlainairok chwng kaplai tongo. Nini kok bai siniya, o phang bai, practical bai, samung samung bai khe tamo chwng khlailai tongo Kaitor. Abono salsa salsa Budo Kumarno nwng hamrwnai hwnwi chwng nono poito khlaikha. Tei nini khairokmani yapharkha. Tei tini omo hai kheno oinini din rogo chwng phainani bai Kaitor chini bai nwng jora kaham narwkdi hinwi Jisuni mung bai Kaitor thani chwng sano. Amen.